Siit minu selja tagant, kus hetkel veel on mets, hakkab loodetavasti mõne aasta pärast läbi käima rahu teepikendus Ussimäe teeni, mis lahendab mitmeid ettevõtete, elanike ja ka veofirmade probleeme. Tugev infrastruktuur aitab kindlasti kaasa ettevõtluse arengule Lasnamäe tagumises osas, kuhu juba kerkib ka Restate arendajate poolt ehitatav Priisleri park. Hetkel pole sealsed teed koormusele vastavad ega ohutud. Kui ma võrdlen mingid väiksemaid riigimaanteid, näiteks Viljandi maantee, siis on, kus on keskelt läbi 800 kuni 1000 autot on tunnis sul hoksev läbi, siis Lasnamäe taga lõpus, kus on nagu nii-öelda külatänav või maeda vaheline tee, siis seal on umbes 1100 autot jooksab päeva tunnis läbi, et see liikluskoormus on tohutult suur ja ummikute probleemid. Rahu tee võimaldab Tallinna ja lähivaldade ühendus sujuvamaks muuta ja loob kiire ligipääsu Tallinna ringteelt Pirita ja Viimsi suunas. Lasnamäe elanike jaoks väheneb seeläbi oluliselt ka müratase, kuna hetkel liiguvad läbi väikese sisekvartali nii raskeveokid kui ühistransport. Kärberi tänava elanikud saavad varsti kergendatult nii-öelda hingata, sest me suuname seda transiitliiklust uuele teele ja viime seda sisekvartalist välja. Rahutee koridor asub vahetult Pirita jõeruhe ala juures, kuhu arendusega luuakse võimalused liikumiseks ka jalakäijatele ja jalgratturitele. Tahaks jõuda juba siin lähikuudel ehituslaani ning ehitushanke välja kuulutada. Me saame ühe kena tänavalõigu linna juurde, sellepärast, et see ei ole mitte ainult tänav, vaid seal on ka maastikuarhitektuurne osa, kergliiklusteed, siukene teataval määral mõjub ka lineaarpargina kindlasti seal omas elementis. Tulevikus peaks järgnema ka teine etap, mille käigus ühendatakse teiga ka uus Tallinna haigla.